Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet ning keskendume AutoCAD Civil 3D dünaamilise keskkonna olemusele. Kui me eelnevates videotes oleme rääkinud kasutajaliidesest ja näidanud neid kõige põhilisemaid palette, paane, kus leiab AutoCAD Civil 3D põhitöövahendid, siis nüüd liigume edasi ja püüame nende töövahenditega midagi peale hakata. Ehk siis, kui tagasi tulla nüüd autosõidu juurde, siis kui eelnevalt me õppisime tundma, kus on gaasipedaal ja kus on piduripedaal, siis nüüd püüame selle masina ka liikuma panna. Samas tuleb rõhutada, et peale selle video vaatamist ei ole kindlasti sa veel võimeline üksinda ringi uitama või sõitma, kuid sa õpid tundma kindlaid juhendeid, saavutama kindlaid tulemusi ja sul tekib ka esmane kogemus nende tulemuste üle mõtiskleda, miks see nii parasjagu juhtus. AutoCAD Civil 3D on oma olemuselt dünaamiline tarkvara ja see dünaamilisus väljendub erinevate koostoimete pinnal. Sestab meie eesmärgiks selles videos on veidi aimu saada, mis asi on AutoCAD Civil 3D objekt ja mis asi on objekti stiil. Kuidas on omavahel ühendatud sildid ja sildi stiilid? Kuidas saab omavahel objekte ühendada? Ja kuidas saab omavahel objekte siltidega ühendada? Kindlasti me vaatame ka, mida tähendab üks 3D mudel või 3D mudeli terviklikkus. Miks me üldse kasutame 3D mudeleid? Ning lisaks vaatame ka, kuidas seda loodud andmestikku jagada läbi dünaamilise liidese. Võtame kõigepealt vaatluse alla objekti mõiste. Jah, kui sa oled mõne käed tarkvara taustaga, siis ka seal olid objektid. Olid lihtsalt jooneobjektid või ringjooneobjektid. Seega objekti mõistet me oleme ilmselt siiamaani mõistnud väga üldisena. Samas AutoCAD Civil 3D-s tähendab see märksa erilisemat. Teisisõnu see objekt kui selline on sinu disaini või mudeli intelligentne osa. Ja see intelligentne osa hoiab endas väga palju infot, aga lisaks sellele on ta ka võimeline teiste objektidega suhtlema. Ühelt poolt on objekt, kuid teiselt poolt on ka objekti stiil. Objekti stiil on üks grupp seadeid, mis mõjutab AutoCAD Civil 3D objekti esitust ja käitumist. Seega veel kord on objekt ja on objekti stiil. Ja üheks väga oluliseks aspektiks AutoCAD Civil 3D tarkvaras ongi aru saada, mis moodi objekt on ühendatud objekti stiiliga. Võtame paar lihtsalt näidet. Mul on hetkel siin joonisel näha maapinna mudel. Ma panen tähele, et maapinna mudelit ma näen erinevates vaadetes veidi teistmoodi. Okei, ühelt poolt on see tingitud asjaolust, et see maapinna mudel on mul isomeetrilises vaates, no ütleme siis värvitud. Samas siin pealt vaates ma vaatan seda lihtsate kontuuridega. Mul on võimalik aga seda esitust väga lihtsalt muuta läbi stiilide. Näiteks kui ma valin enda maapinna mudeli ja seejärel võtan riba pealt Surface Properties, siis ma panen tähele, et avanevas dialoog on mul sektsioon maapinna stiil, surface style. Ja kui ma valin siit mõne muu stiili, siis see läbi muudetakse ka minu maapinna esitust, visuaalset esitust. Valin mõne muu stiili, klikin apply. See läbi ma saan anda enda 3D objektile väga erinevaid visuaalseid esitusi, stiile. Lähen hetkel kantseliga siit välja. Nüüd lisaks pinnaobjektile on terve rida olulised objekte veel AutoCAD Civil 3D-s. Näiteks üheks selliseks on kindlasti alignment, mis on mul hetkel ka siin hiireal valitud. Alignmenti all me võime mõista kui lihtsalt mõnda joonte gruppi, mille järgi teised objektid joonduvad. Muu hulgas me võime alignmenti all mõista näiteks tee telgjoont. Tihtipeale on just telgjoon ka see objekt, mille kaudu tehakse erinevaid teisi lingitud objekte või esitusi vaateid. Üheks selliseks on näiteks profiil. Seega, kui ma lähen tagasi eelnevale joonisele, kus mul on analoogne mudel, aga ka maapinna mudel, siis läbi telgjoone on mul võimalik luua erinevaid profiile või profiili vaateid. See profiili vaade võib esitada näiteks maapinda kõrguslikult, aga ka näiteks torustike, mis jäävad maapinna alla. Ehk siis profiilil on väga erinevaid tähendusi. Me vaatame midagi telgjoone kaudu, mis lõikab meie Civil 3D objekte. Lisaks profiilile on üsna oluline objekt AutoCAD Civil 3D-s ka maatükk või krunt. Ingliskeeles kannab see nimetust parcel. Nii et veel kord, igat objekti, mida me siin põgusalt käsitlesime, on see siis pinnaobjekt, surface, alignment, telgjoon, profiil, profile või krunt, maatükk, parcel. Nendele kõikidele objektidele me saame öelda, et nad sõltuvad või nende esitus sõltub stiilidest.
Teeme ühe lihtsa näite. Ma avan veel ühe joonise, Objects and Styles, klikin Open ja ma näen jällegi kõige suuremas vaateaknas oma maapinna mudeli pealtvaadet ja muuhulgas ma näen, et minu pinnaobjekt sisaldab erinevaid kontuurjooni. Need on need siin hallikad jooned. Kui ma soovin nüüd enda pinnaobjekti valida, siis piisab sellest, kui ma klikin ühel kontuurjoontest. Vasaklik, seejärel. Ma võin klikkida riba peal Propertise nupul. Avaneb klassikaline AutoCAD põhiste tarkvarade Propertise aken. Ma valin siit Style realt mõne uue stiili, näiteks Elevation Banding valik. Ma panen tähele, et nüüd minu pinnaobjekt värvitakse ja need värvid baseeruvad erinevatel kõrgusvahemikel. Teen uuesti muudatuse. Valin nüüd mõne muu stiili Style ja võtan siit näiteks Contours and Triangles. Selliselt ma näen pinnaobjekti kõige paljastamatul kujul, kuna pinnaobjekti just nimelt luuaksegi sisuliselt alam kolmnurk objektidest ja hetkel ma näen, mis moodi need minu pinnaobjektil jaotuvad ja sellega moodustub üks 3D pind. Võin veel kord muuta stiili. Propertise aknas võtan nüüd Contours 0.5 and 2.5 design ja ma näen jällegi erinevat esitust oma pinnaobjektile. Seejärel võtan uue stiili. Võtan nüüd 0.5 and 2.5 background ja ma peaks nägema jällegi seda sama esitust, mida ka joonise avamisel. Need kaks viimast stiili mõlemad esitasid mulle kontuurjooni, kui need kontuurjooned olid erinevatel kihtidel, ingliskeeles siis layer. Endiselt on minu pinnaobjekt valitud ja riba pealt ma võtan nüüd Surface Properties nuppu alt, kus ma näen allapoole suunatud kolmnurka, klik sellel ja valin Edit Surface Style. See avab mõistagi mulle lisadealoogi. Ma liigun siin dialoogis display paanile ja seejärel saan valida näiteks enda kontuurjoonele, milleks on antud hetkel Major Contour, mõne muu värvitooni, Verus Color. Klikin vastaval värvi ikoonil ja seejärel valin mõne märgatava värvitooni, näiteks selle rohelise. Ja seejärel klikin OK, omakorda siin dialoogis Apply ja ka väljun dialoogist OK. Ja ma peaksin tähele panema, et seeläbi olen ma muutnud enda pinnaobjekti kontuurjoonte visuaalset esitust ehk värvitooni. Kui me nüüd tegime neid stiili vahetusi, siis me panime tähele, et me sisuliselt ju ei muutnud objekti ennast, vaid me rakendasime enda objektile lihtsalt uusi olemasolevaid stiile. Ja panime ka tähele, et niipea kui me selle stiili valisime ümber, nii ka see muudatus rakendati. Ehk siis teisisõnu pinnaobjekti esitust muudeti koheselt. Ja see on tingitud asjaolust, millest ka see video lähtub. Dünaamilisest lingist, ehk siis lingist objekti ja objekti stiili vahel. Ja seda põhimõtet kasutatakse AutoCAD Civil 3D-s üle terve tarkvara. Kui nüüd võtta kokku see osa, mida me tegime stiilide vahetamise näol, siis laias laastus jagunesid need kaheks. Me kes valisime lihtsalt selle stiili ümber, kasutades mõnda AutoCAD Civil 3D dialoogi, muuhulgas siis propertise paletti, ja muutsime see läbi esitust. Või me redigeerisime stiili ennast. Oluline on teha vahet, mida tähendab stiili ümbervahetamine, mida tähendab stiili redigeerimine. Tihti peale stiili redigeerimist ei olegi lubatud kõigil teha, sellepärast, et võib tekkida vastuolu näiteks firma standarditega ja seetõttu stiilide eest vastutab kindel inimene firmas. Liigume edasi. Kui me siiani vaatasime kergelt objektitasandit, objekt kui 3D objekt, siis nüüd vaatame siltide ja siltide stiilide tasandit. Silt, mis ingliskeeles AutoCAD Civil 3D tarkvaras on label nimeline. Ma lähen hetkel uuesti Labels and Styles joonisele. Sildid või siis labels on üsna oluline disaini osa, kuna seeläbi me kaasame olulist infot enda disaini kohta, et seda oleks võimalik luua ka reaalselt. AutoCAD Civil 3D-s mõistagi me saame luua väga erinevaid silditüüpe ja neid saab rakendada väga erinevatele AutoCAD Civil 3D objektidele. Ehk siis teisisõnu, me võime mõelda ka nii, et see silt kui selline on ka AutoCAD Civil 3D objekt ja ka nende, kuna tegemist on objektidega, esitust saame muuta jällegi stiilidega. Ja seetõttu kehtib ka siin see sama loogika. Muute stiili, muutub ka stiiliga seotud objekt või esitus. Neid silte on väga erinevat tüüpi või alamtüüpi. Ka siin joonisel ma näen erinevaid silte. Näiteks on mul siin kõrgusmärk esitav silt. Valin selle ja kannab see nimetust Surface Elevation Label. Selle sildi kaudu ma üldjuhul kuvan oma disaini kohta kõrguslikku infot. No näiteks maapinna mudelis mõnda kõige madalamat punkti, kuhu vesi valgub, või hoopis jällegi kõrgemat punkti, kust vesi hakkab ära valguma allapoole. Järgmine alamtüüp siltidest on Alignment Station Offset
Teisõnu, tegemist on telgjoonest mingit nihet esitava sildiga ja selle näide on toodud mul siin telgjoone lähenduses. Selle sildi abil ma saan näiteks esitada mingi objekti kaugust mõnest joonobjektist. Näiteks me võime see läbi esitada kaevuasukoha, mis paikneb meie poolt näidatud teest kindlal kaugusel. Ja seda siis nii pikkuse võtmes kui ka nihke võtmes, offset. Kui siiani me vaatasime silte, mis puudutab pealtvaadet, siis loomulikult on ka silte, mida me kasutame erinevates teistes vaatetüüpides, muuhulgas ka profiilidel. Üks profiil on mul eelnevalt siia ka joonestatud ja ma näen, et siin on kuvatud spetsiaalne silditüüp, mis kannab nimetust Grade Break. Ja veel kord see rakendub siis profiili vaatele. Seda tüüpi silti kasutatakse näiteks siis, kui maapinna kaldenurk muutub ja see läbi näidatakse ära kas siis madalamat punkti või kõrgemat punkti. Ja ka kruntide osas me võime vaadata ühte lihtsalt sildi näide. Valin siit teise joonise ja kui suurendan enda kruntide juurde, siis ma näen, et kruntide juures kasutatakse jällegi spetsiifilist silti, mis kannab nimetust Parcel Segment Label ja selle kaudu ma näitan ära nurga ja kauguse mõõdet. Kui me tuleme tagasi uuesti alignment mõiste juurde, siis ma panen tähele, et alignment objekt sisaldab ka endas silte. Need sildid kannavad nimetust Alignment Station Label. Nende eesmärk on kuvada selle telgjoone algusest lähtuvat kaugust. Sellel on kindel formaat ja näiteks esitus 0 plus 0,50 tähendab, et lähtepunktist, sealt kus see telgjoon algab, oleme selles punktis 50 meetri kaugusel. Nagu ka alguses sai mainida, ka siltidel on stiilid ja neid on võimalik muuta selleks, et sildi esitust muuta. Ma valin näiteks ühe siltidest, hetkel siis Alignment Station Offset ja seejärel Properties aknas keskendun General sektsioonis olevale parameetrile Station Offset Label Style ja valin siit hüpikmenüüst nüüd näiteks Station and Offset. Ma panen tähele, et minu silt või sildi esitus muutub ja seda seetõttu, et ma muutsin ära stiili. Valin uuesti selle sildi ja teostan uue muudatuse. Nüüd näiteks Station and Offset Existing. Nüüd võrreldes eelnevaga ma panen tähele, et sisu jäi samaks, aga teksti stiil muutus. Valin uuesti selle sildi. Seejärel riba peal valin Label Properties ja Edit Label Style, mis avab mõistagi jällegi väikse lisadialoogi. Siin ma näen hetkel aktiivset või kehtivat stiili sellele konkreetsele sildile ja mul on võimalik seda redigeerida, kui ma klikin allapoole suunatud kolmnurgal ja valin Edit Current Selection. Kuvatakse nüüd Label Style Composer dialog. Ma liigun siin nüüd Tagged State paanile ja sektsioonis, kus ma näen liide ehk siis viitjoon ja parameetrit visibility, ma valin siit näiteks False ehk siis teisõnu ma ei soovi viitjoont näha. Klikin OK ja ka selles dialoogis OK ja ma näen, et mul õnnestus väga lihtsalt redigeerida sildi esitust nii, et see ei kuva enam viitjoont. Nii et veel kord, Civil 3D stiilid võimaldavad seadistada tarkvara nii, et see vastaks firma standarditele, et see graafiline esitus vastaks nõuetele, headele tavadele. Ja juhul, kui meil on ette valmistatud hea grupp erinevaid stiile, mis kohanduvad firma standarditega, siis lõppkasutaja tegelikult ei peagi muretsema nende muutmise eest. Ta lihtsalt saab neid valida vastavast eelvalikute hüpikutest. Teisisõnu, kui nüüd iga kasutaja hakkabki looma oma enda stiile, silte või mis tahes muud graafilist komponenti, siis ilmselgelt me võime ühel hetkel jõuda sellesse punkti, kus joonised juba firma siseselt hakkavad üksteisest niivõrd palju erinema, et neist on raske võibolla aru saada. Nad ei kaasa endas enam ühtset firmakujundit, vaid kasutajapõhist. Ja üldjuhul see ei ole hea. Liigume edasi. Me oleme rääkinud siiamaani objektidest ja objektistiilidest. Me oleme rääkinud ka siltidest ja sildistiilidest. Aga nüüd võtame vaatlus alla, kuidas objekte omavahel ühendada. See on üheks olulisemaks tarkvara omaduseks üldse, kuidas objekte omavahel üksteisest sõltuma panna. Võtame näiteks tee-ehituse. Üldjuhul teed projekteeritakse nii, et joonistatakse kõigepealt 2D joon, mis kujutab endas selle telgjoont. Ja seejärel kogu edaspidine disain hakkab sõltuma sellest telgjoonest. Kaasamaks näiteks ka sademevee kaevusid tuleb disaini luua ka kraavid, mis hakkavad seda valguvat vett kokku koguma ja seejärel edasi juhtima. Kõik selle me saame sõltuma panna sellest ühest telgjoonest.
ja kui seda telgjoone redigeeritakse, siis muutub ka kõik sellega seonduv kaasa. Need muudatused toimuvad AutoCAD Civil 3D-s automaatselt. Varasemalt mõistagi tuli neid muudatusi läbi viia käsitsi, kuid tarkvarade arenguga on need protseduurid oluliselt lihtsustanud. Ja seda just läbi objektide, omavahelise, suhtluse või linkimise. Vaatame ka ühte lihtsalt näidet. Ma võtan jällegi lahti ühe eelnevalt ettevalmistatud joonise Object Relationships. Ja selleks, et seda näidet lihtsamini läbi viia, ma lülitan hetkel OSnapi välja, et ta ei segaks mul objektide valikul. Sulgen hetkel ka propertise akna, mis on eelnevalt mul lahti jäänud. Ja seejärel keskendun enda ülemisele paremale vaateaknale, kus ma näen ka ühte profiili. See profiil esitab sõidutee disaini. Muuhulgas ma panen tähele, et mustad jooned esitavad sõidutee kõrguslikku muutumist ning sinised jooned jällegi sademeve torustiku kõrguslikku muutumist, kus on muuhulgas esitatud nii kaevud kui ka torud. Ma klikin siin profiili vaates nüüd sõidutee joonel ja seejärel vähendan joonist nii, et ma näeksin kolmnurkset objektipunkti, mis on siis sellised rohekas sinaka tooniga, ja kasutades seda kolmnurka, mis on ülesse poole suunatud, vasak klik ja tirin seda ülesse poole enda profiil joonise ruudustiku ülemisse serva. Samal ajal, kui ma nüüd teen kliki, siis ma püüan jälgida ka, mis juhtub minu vaadetes klik. Ma peaksin tähele panema, et minu disain muutus kaasa ühtlasi. Ma näen ka, et minu sademeve kaevu pikendati uude tee tasapinda. See lihtne näide näitabki, kuidas objektid on omavahel seotud. Ja paljude asjad jäävad meie ees tegelikult peidetuks, mis selle ühe lihtsa muudatuse käigus läbi viidi. Näiteks muudeti ühelt poolt joonte kaldeid, et need lähtuksid sellest uuest objektipunkti asukohast. Meie 3D teekoridori mudelit muudeti, kui ma seda objektipunkti tõssin. Muudeti ka pinnaobjekti, mis kaasab teekoridori osa. Muudeti ka torustiku paiknemist ja kaevude kõrguslikku esitust, et need ulatuksid teepinnale. Seega ühe lihtsa objektipunkti redigeerimisega me käivitasime tegelikult üsna pika muudatuste ahela. Käsitsi nende muudatuste läbiviimine oleks võtnud ilmselt tunde aega. Seega hästi lühidalt, see ongi üks AutoCAD Civil 3D tugevamaid külgi. Samas tuleb rõhutada, et need omavahelised lingid, mida me siin nägime, need tuleb eelnevalt ikkagi defineerida või luua. Need ei teki isenesest, aga need tehaksegi disaini loome käigus jooksvalt. Ühelt poolt me nägime, kuidas objektid on omavahel lingitud, kuid lisaks sellele me vajame ka pidevalt seda, et objektid oleksid omavahel lingitud siltidega. Sildistamine on aga üks aega nõudnumaid töid, kui me peame ettevalmistama erinevaid projektjooniseid. Ehkki tegemist on väga olulise osaga disaini protsessis, siis ta ei ole otseselt disainiga seotud. Teisisõnu, need sildid me paneme oma disainile, kui see on nii-öelda valmis. Ja me soovime seda disaini infot mingil kujul jagada selleks, et disaini saaks luua. Selle dünaamilise lingi alla kuulub ka objekti ja sildi omavaheline seos. Ehk siis kasutaja saab luua ühe lihtsa sildi ühele konkreetsele objektile, mis jääb selle objekti juurde või külge nii kaua, kuni eksisteerib see objekt. Ja seega, kui seda objekti redigeeritakse, muudetakse, muutub sellega seoses ka see silt ise. Seega seda silti ennast ei pea me eraldi seisvalt redigeerima. Teeme jällegi lihtsa näite. Avan joonise, open ja võtan hetkel Objects and Labels. Open. Keskendun jällegi enda parempoolsele ülemisele aknale ja ma näen siin kõrgusmärki esitavad silti EL, ehk siis Elevation, mis on 57.92 meetri. Suurendan veidi seda vaadet. Ma valin ühe kontuurjoontest, mis esitab neid kõrguslikke jooni minu maapinna mudelil ja seejärel ma liigun riba peale Edit Surface, klikin sellel nupul ja valin Paste Surface. Ma valin siit nimekirjast nüüd teise pinnaobjekti, Main Road, ja klikin OK. Ma peaksin nüüd nägema, et minu kõrgusmärk on muutunud. See näitab nüüd 57.07 meetrit. Kui ma vaatan seda joonist veidi altpoolt, siis ma peaksin nägema, et see määratud punkt paikneb ligikaudu 334 meetri kaugusel ja offset väärtus on 20.88 meetrit. Nüüd ma valin selles vaateaknas enda sõidutee telge esitava joone, nimeks siis Alignment. Ma valin siit kolm nurga, klikin sellel ja liigutan seda veidi vasakule poole või siis ilmakaare mõistes lääne poole. Teen seejärel uuesti vasaku kliki. See klik käivitab nüüd AutoCAD Civil 3 tarkvaras terve muudatuste ahela.
mis muuhulgas loob ka uue teekoridori mudeli. Ja selle muudatusega seoses ma näen, et ka minu sildil olevad väärtused jällegi muutuvad, sest disain on muutunud. Ehkki kõik see, mida me siiamaani oleme teinud, võib tunduda sulle veidi võõras, siis sa ühel hetkel saad aru, et see, mida sa tegelikult Civil 3D tarkvaraga teed, on, et sa annad talle juhiseid, kuidas midagi ehitada. Näiteks, kui sa oled ise kokku pannud mõnda mööblit või jalgratast, siis ka neil on üldjuhul kaasas olnud juhend, kuidas seda kokku panna. Seega AutoCAD Civil 3D-s teed sa midagi sarnast. Sisuliselt alles mõnikümmend aastat tagasi olime me olukorras, kus me disainisime, tegime planeeringuid nii, nagu seda tehti ka 100 aastat tagasi. Ehk siis kasutasime paperit ja pliiatsi. Ja me tegime seda 2D esitusena, sest vahend kui selline oli piiratud. Me saime paperil esitada seda just nimelt 2D-na. Aga siis ühel hetkel, kui arvuti sai laiatarbe kaubaks, hakkasid arenema ka disaini digitaalsed esitused või elektroonsed, nii nagu me sel hetkel seda võib-olla mõissime. Ja see disain omandas sel hetkel koheselt kolmanda mõõtme. Seega kui varasemalt me märgistasime toru paiknemist lihtsa joonena, siis nüüd me saame teha seda nii-öelda silinderobjektina. Ja see silinderobjekt kaasab endas ka toru materjali, konstruktsioonilisi karakteristikuid ja ka hüdraulika parameetreid. Ja see niinimetud intelligentne objekt saab uue tähenduse, kui see eksportida hüdraulilist disaini võimaldavasse tarkvarasse. See läbi me saame näiteks kaasates sademete intensiivsust leida, kas see toru läbimõõt, mille me oleme disaininud, on piisav, et üleujutusi vältida. Seega nende mõnekümne aasta jooksul oleme me liikunud paperpliiatsi filosoofial 3D intelligentsete objektideni. Kuid sellest hoolimata me näeme, et ehkki meil on võimalus luua midagi 3D-s, me teeme seda endiselt 2D-na. Ja vaadates nüüd kas või neid videoid, siis ma tõesti loodan, et juhul kui sinu käsutuses on töövahend, siis sa kasutaksid seda ka sihipäraselt. Võib-olla kohe alguses õppides sa ei näe seda eelist, mida omab üks dünaamiline sidusus objektide vahel. Ja seda võib-olla seetõttu, et sul ei ole olnud võimalust seda rakendada kasutada. Aga peale oma esimest projekti ilmselt sa koged seda aha-momenti ja enam tagasi vana skeemi juurde pöörduda ei taha. Üsna oluline mõista ka seda, et me ei loo dünaamilisi mudeleid ainult enda lõbuks, vaid nendel on oluliselt laiem kandepind. Võtame kas või näiteks ehitusinfo mudelid, ingliskeeles siis Building Information Modeling. See on väga kuum teema praegusel hetkel ja kuum ühtemoodi nii disainis, konstruktsioonis kui ka erinevates haldust puudutavates valdkondades. Ja ehkki me võime ju väita, et AutoCAD Civil 3D ei ole hoonete projekteerimiseks mõeldud ja sestab ei ole ta ka ehitist mitte puudutav, siis tegelikult olulisem selle ehitusinfo mudeli juures ongi just info mudelil. Ehitusinsenerid tegelikult loovad oma disaini selleks, et seda saaksid ära kasutada hoonete projekteerijad arhitektid. Seega AutoCAD Civil 3D mudeleid me saame integreerida ehitusinfo mudelitega. Kui pole mudelit, pole ka mõistet ehitusinfomudel. Lisaks sellele meie loodud 3D infot saavad ära kasutada ka erinevad tehnoloogiad, masinad. Lihtne näide jällegi, kui me tuleme tagasi ratta kokkupaneku juurde. Oletame, et selle ratta kokkupaneku juhised saame me internetist alla laadida ja seejärel need instruktsioonid anda meie isiklikule robotile. Ja see robot järgides neid instruktsioone panebki kokku sinu ees selle ratta. See võib tunduda veidi ulmelisena, jah? Kuid planeeringutes on see tänane päev. Mudeleid, mida me ehitame AutoCAD Civil 3D tarkvaraga, saab üles laadida GPS-tehnoloogial põhinevatesse masinatesse. Ja läbi selle info on nad võimelised kujundama maapinda lähtuvalt AutoCAD Civil 3D projektist. Jällegi, kui pole mudelit, ei ole võimalik ka neid GPS-il põhinevaid instruktsioone üle kanda. Väga oluline aspekt on ka konstruktsiooni disaini simulatsioon, simuleerimine. Nagu me eelnevalt oleme ka maininud, tarkvara kasutades me ei tohiks karta, et midagi läheb ussi. Küll aga me peaksime tarkvara kasutama, et analüüsida erinevaid variante. Ja nende erinevate analüüside juures me saame ka vaadata, mis moodi meie disain käitub mingis situatsioonis. Neid simulatsioone, mis kaasavad ka ajafaktori, nimetatakse kas siis 4D või 5D mudeliteks, mitte enam 3D. Teisisõnu, 3D mudelile on lisatud ajafaktor, saadakse 4D mudel või ka maksumuse faktor, saadakse 5D mudel. Ja sellest on saanud juba üsna tavaline praktika kõikides konstruktsiooniprojektides.
Jällegi pole mudelit, pole simulatsiooni. Ka visualiseerimine on üks simulatsiooni esitusviise. Kui me loome 3D disaini, siis on võimalik ka 3D visualiseerimisi oluliselt lihtsamini luua. Läbi visualiseerimist, renderduste või animatsioonide me saame lihtsas keeles näidata, mis on meie disaini kavatsused, mida me soovime disainiga luua. Jällegi pole mudelit, pole ka visualiseerimist. Loomulikult mudelite ehitamine, mis kaasab endas ka objektid omavahelisi linke, siis selle loomine võtab rohkem aega. Oskust kindlasti rohkem vaja. Kuid teiselt poolt on oluline rõhutada ka seda, et me võidame selle aja tagasi, kui on vaja teha näiteks muudatusi. Sellised loodud 3D mudelid omavad ka suuremat tähendust ja väärtust tellijale. Seega me peaksime oma mudelitega andma võimaluse, et seda saaks kasutada erinevates valdkondades ja erinevate partnerite poolt. Kui me seda võimalust ei loo, siis seda ei saa ka ju kasutada. Seega dünaamilise mudeli võlu ei ole ainult selles, et me saame midagi lahedat teha ise, vaid ta on ka praktiline ja vägagi tark viis midagi ärilises mõttes teha. Kui me siiani vaatasime erinevaid viise, kuidas objekte omavahel suhestuma panna, kuidas nad töötavad kaasa, siis me oleme piirnud sellega, et kõik see toimub ühe kasutaja silme ees. Aga mis siis, kui me vaatame meeskonda ja meeskonnal põhinevat töökeskkonda? Kas ka siis erinevad joonised saavad erinevate kasutajate vahel omavahel interakteeruda? Kas erinevad osapooled saavad luua neid dünaamilisi linke oma disainide vahel? Ja vastus, nagu me aimata võime, on loomulikult jah, see on võimalik. Ja me kasutame selleks nimetud andmestiku valikuid. Varasemalt me puutasime teemat, kus objekte saab objektidega ühendada ja käsitlesime profiili, teekoridori disaini, torustiku disaini ja et need kõik saavad üksteisest omavahel sõltuda. Aga nüüd kujutame ette olukorda, kus üks osapool loob ühes joonises profiili, teiselt poolt teine inimene loob teekoridori mudeli teises joonises ja kolmas inimene loob näiteks torustikusüsteemi jälle kolmandas joonises. Nüüd andmestiku lingid võimaldavad neid disaine üksteisega liita ja seeläbi luua lingid jooniste vahel täpselt samamoodi, nagu me ühe joonise piires seda eelnevalt oleme vaadanud. Seega andmestiku link AutoCAD Civil 3D tarkvaras on nii-öelda võimaluse andmine või ligipääsu andmine kindlale objektile. Seega kui ma loon näiteks profiili, mis näitab ära mulle ühelt poolt ka projekteeritava tee kõrgusliku paiknemise, siis ma saan anda sellele profiilile ligipääsu nii, et ta muutub nähtavaks ka teistes joonistes. Juhul kui nüüd neid andmestiku linke luua, siis kuvatakse need Home, Toolspace ja Data Shortcuts sektsiooni all. Need omakorda salvestatakse ka projekti kataloogis. Ja seeläbi me saame luua ühe kindla kataloogi, mis sisaldab endas erinevaid andmestiku linke, mida võib nimetada ka siis töökataloogiks. See töökataloog on asukoht jällegi, kuhu kõik projektid salvestatakse. Kui see andmelink luua, siis ma saan seda kasutada teises joonises. Ja teises joonises olevad objektid, mis on nii-öelda viidatud selle andmelingiga, kuvatakse ikkagi jälle selles ülemises sektsioonis vastavate objekti alamgruppide all, kus ka sellele konkreetsele joonisele kuuluvad unikaalsed objektid. Samas mul tehakse vahet erinevate ikoonidena, mis on refereeritud objekt, viidatud objekt ja mis mitte. Ma avan ühe näite jällegi, klikin Open ja valin siit File Surface, klikin Open. Seejärel oles avanud Toolspace paletti, ma teen parema klõpsu Data Shortcuts peal ja valin siit Set Working Folder. Ma valin siit nüüd asukoha, kus asuvad minu projekti failid, klikin OK. Teen uuesti parema klõpsu Data Shortcuts peal ja valin nüüd New Data Shortcuts Project Folder. Name reale ma trükin näiteks näidis projekt ja seejärel klikin OK. Ma salvestan seejärel joonise, klikin Save ja lähen nüüd riba peal Manage paanile. Valin siit nüüd Create Data Shortcuts. Klik. Kuvatakse Create Data Shortcuts dialoog. Valin linnukesega Existing Ground ja klikin OK. Seejärel ma avan joonise Open, milleks on Alignment. Klikin Open. Kordan ka siin eelnevaid samme. Ehk siis salvestan kõigepealt joonise, manage paan ja create data shortcuts ja valin siit nüüd main road A. Klikin OK ja salvestan jällegi joonise. Võtan nüüd uuesti open ja valin faili profile.tvg. Klikin open. Nüüd selle faili juures, olles toolspace paletil, sektsioonis data shortcuts, ma avan surface sektsiooni. Teen existing ground peal parema klõpsu ja valin create reference.
Klikin OK, et nõustuda vaikimise seadetega ja ma panen tähele, et minu joonisele tulevad nüüd kontuurjooned, mis tegelikult esitavad siia lisatud maapinna objekti. Lisan veel ühe lingi, nüüd siis Alignment sektsioonis. Centerline Alignments, avan selle, teen Main Road A peal parema klõpsu ja valin Create Reference. Nõustun vaikimise seadetega, klikin OK ja see läbi kuvatakse minu joonisele ka nüüd vastav telgjoon. Ma liigun nüüd riba peal Home paanile, seejärel valin Profile, klik sellel ja nüüd Create Surface Profile. Kuvatakse dialog Create Profile from Surface. Klikin Add nupul ja seejärel klik Draw in Profile View. Kuvatakse nüüd Create Profile View General dialog. Siin dialogis klikin Create Profile View. Seejärel ma näitan ära enda joonisel, kus kohta ma soovin enda profiili luua. Teen kliki. See profiil, mille ma just nüüd tegin, kaasab infot kolmest erinevast joonisest. Ja ta põhineb mõistagi siis sellel telgjoonel, mis järgib vastavat maapinna objekti. Selle video lõppedes peaks sul olema nüüd arusaam aimdus sellest, mis moodi on AutoCAD Civil 3D tarkvara üles ehitatud. Muu hulgas sa nägid, kuidas stiilid on seotud objektidega ning kuidas objektid omavahel on sõltuvuses. Sa nägid ka siltide olemust ja tähendust, et need on võimelised kuvama infot objektidel ja nende poolt esitatav sisu muutub, kui objekt peaks muutuma. Need kirjeldatud lingid on üheks olulisemaks alustalaks AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Ja mõistagi, kui me eemaldame tarkvara abil rutiinseid tegevusi, siis ka disain muutub märksa hoogsamaks või lõbusamaks. Ja loomulikult sellega kaasneb ka ajaline võit.